suaranya gini ya, suaranya gini ya, suaranya gini ya. Kan dia menirukan suara manusia ya. Berarti harus cepet nih. 1, 2, 3. Saya akan lawan. Saya akan lawan. Saya akan lawan. Saya akan lawan. Nah, GG gak? GG gak? GG gak? GG gak? Saya akan lawan. Saya akan lawan. Nah, dia meniru suara manusia, coy. Kayak punya Pak RT, guys. Saya akan lawan. Saya akan lawan. Nah, mirip burung Pak RT, coy.